Puila jotono khunumkha, chini Maharaja Bir Bikram Manikya jephru bo kwthang tongo. Bo bukung bara rok chini Tiprasa rok jephru borok bongso bangwi erwi thangkha hwnkhe bo ADC bo khlai kwlangkha, 1930 sono no bo ADC haphang khlai kwlangkha, forest reserve khlai kwlangkha chini Maharaja Bir Bikram Manikya 1930 sono bo khlai kwlangkha. Hinkhe jephuru bo thwimani sal wngkha chini Maharaja Bir Bikram Manikya achaimani sal hinkhe 19 August 1908 o achaimani salmari. Hinkhe jephuru chini Maharaja Bir Bikram bo thwimani sal wngkha 17 May 1947 o thwilangkha. Jephuru Maharaja Bir Bikram thwiyo, aphuru no India bo freedom mamani sal. Hinkhe aphuru Ingres rok 200 bosor India no sason khaimani borok 1947 o hinkhe borok yakai ma thangkha. Hinkhe aphuru no chini bubagra Bir Bikram Manikya bo thwimani bisingtwi chini Maharaja Bir Bikram Manikya bo chini Rani Kanchan Prabha Devi no salangmani kokthai tongo. Ayang narni borok rok chini hano salsa seinai. Haini bangwi no 1948 sono chini Rani Kanchan Prabha Devi India bai agreement khai kok salai jukti wngkha. Hinkhe jukti wngmani 1948 o jukti wngkha chini, aphuru borok total chini Rani madam, chini Kanchan Prabha Devi Rani. Bo aphuru chini bukung bara rokni bwswk jona songkha romani 12,21,745 jona khe bo aphuru bo agreement khaima somoio bo joma rwo. Hinkhe 1949 o hinkhe chwng goswi najakha norok freedom India, chwng bai India wng thangkha. Jephuru gonotontro ni jugo chwng hai thangkha, kheba buini hao se hamwi mano, kheba gonotontro ni mungtwi chini hao khe belai khe raida hamya twi haphainai rokno phan rima bai, borokno chubama bai, charima bai, khama bai borok tini chini hano seisok nakha. Hinkhe chini bubagra Bir Bikram Manikya thwimani o simalwng tabukbo bolong chajak. Tini boni busuk jora twi tongo. Boni bwsa ta Kir Bikram Manikya. Kir Bikram Manikya sir no ang bobo thwi thangjakha. Bo buphani bangwi mungsa khlai kwlangmaliya chini bubagra Bir Bikram Manikya ni bangwi. Tei Bihu Kumari madam bo ta kwthang tongkho, bobo bubagra Bir Bikram Manikya ni simalwngno kuno phano khlaijakya. Chini tabo Pradip Kishore Manikya sir bobo mungsa khlaiya, chini bubagra aswk last paithak, 184 kingdom ni raja si chini Maharaja Bir Bikram aswk talent gwnang. Boni simalwng se tini bui a phalmani kasra twi kosowi thangjaknai jaga, oro biyani Muslim masa oro biyani petwa thwimano oro simalwng kaisa khairwjakha, tangwi khlaijakha. Chini luku bongsorok Tiprasarok obono nukbailiya de. Oro jaga si kasra twi thangjaknai, bui a phalmani kasra hamya. Chini borok dophani jaga thai bubagra thwimani jaga o ba chini abo dustbin de, manwi haya khibjaknai jaga de wngkha, takhuk tei bukhuk song wansugwi naibaidi. O jagani simalwng koi naikoljakya. Chwng bubagra Bir Bikram Manikya no aswk borom rwlai, godna mala susoi karwlai se tong hwnkhe, boni simalwngno bo chwng chini borok dopha rok, Tiprasa hinjaknai rok, boni simalwngno naithok khe jephru chini indigenous people salo hin chwng palai phoro hwnkhe, boni simalwngo thangwi khung boknani eba mokol mwktwi thopsa chokrai rwnani kha yokma kokthai kisa sanani a jora sudu no tini khlaijakya. Belai khe kha sao. Chini borok rok lekha kwrwng wanjwi rok bai kaijak baimani chaya, eba wanjwi rok bai no ani takhuk se tini wansa rok bai kaijagwi thangbai kha hwnkhe, oro bo chini borok songkha komwi thango. Teibo tongo, butharjak borok bai no butharjak, borok no hamjagwi nawi thangbai, bono se ang chajakya. Chini bwrwi rok je wngnai rokno ang samani se, je wngya rokno khe selo dio, borok to wansukjak je chini bwrwi ani takhuk bukhuk rok wanjwi chwla petwa rokno nai thangwi chakri khainai educated borok se nai thanglai khe chini Tiprasa dopha bahai wngsinai bo kwlwgani lamao thangsinai ba chini chwla lekha kwrwi rok wansa bwrwi maidung pheno khorok bwswk namakha masa pho namaya. Chini bwrwi lekha kwrwng educated rok hwnkhe wansa chwla no nawi siring siring tongbai o wansa chwla ni yang se. Bwsani yang se baddo khe kok sawi se wanjwini kamung chumung chungterwi se sak sakno kung chukjagwi bolaiwi tongbai tero. Obo hai bai dophano phiyogwi manya. Dophano phiyoknani khe srai srai nijeni culture, nijeni kanmung chumung, rignai risa baksa khoroksa khoroksa baksa jaga rok hwnkhe risa swrwng kwrwi tongbaio, nijeni culture pok thangbai laha. Mani kok, Kokborok sana rwngya, Agartala o tongbainai rok baksa nukgo ang. Onek borok tongo, mani kokno sana lachijak bai mani chini borok rok. Chini borok kwbang bwtharjago. Kalpana Jamatia, Visakhapatnam o bwtharjakmani, Kurma o chini borok silai guli kolsa bai soi jona no srai khe phungsa guli bai kok bwtharmani o sal kosom rokno pogwi thangkha. Chini Premkha Reang, jorsi wansa bai kok rwlai hwnkhe Durga Puja naina hinwi Agartala tini berai jak phuru romphre sopre rape khaiwi langti khe kokhlai rwjakha chini Premkha Reang bukhukjwk tokmani. Jorisi wansarok bai kok rwyawi bo borok bai omo wngmani hinkhe boni langma haikhe ereng khe de thwikhamu, thwiya. Haini bagwino chini bwrwi rok baksa khasiya kwbangma wansarokno tanwi hajagwi nabai. Borok bai se chwng ha swijak, borok bai se swkmajak, borok bai se toktharjak. Khasi baidi ani khajani takhuk tei bukhuk song. Ang norokni buphayung dara bai sanani muchungo ani se okra rokno. Tini nirok hai lekha kwrwng educator borok rok se. Obo hai lama rok je wngnai rokno saman se wngkha hwnkhe bahai wngnai chini lama. Ang tini ani bukhuk tongo, ang lekha pora suna kwrwi phano. Ani bukhuk tongo, ani odhikar no kok sanani khomta no ang ma sanai je sima jora twi. Lekha rwngyani rwngyani facility alka knowledge bai ma wansoknai. Rwngya chukya hinwi hachuk tongma bai wngya. Ang leader kaham manwi tong khe ang logerokno to chuk blei. Dophani bagwi sabo kaham samung tangwi tong. Haini bagwino PK madam no manwi ang belai khe kha tongthogo. Tripura land, our land, our land, our rights. We want justice, we want NRC, we oppose CAA. Borok dopha long live. Jotono khulumkha.